Hi kan raltuknak hi a kum ca a rauh pah cang tikah raltuk hi khi a hlan man zei ah kan rel ti hna lo. Ti kan um cang. Khuazei aa tuk paoh ah khuazei zong zei si paoh zong ah khin khi thinphang tlau le ṭih tuk in mipi zong an um ti lo. Kan ralkap zong an um ti lo. Zeicah cun kum thum kum li chung ral tuk lawng te si tikah miphun pi khan khi hlan lio kan simi nak cun kan experience le kan hmuh kan tonmi cungah hin catluk pi ṭihnak phannak le launak kha um ti lo ti khi kei ca ka hmuh. A bikin khuachung um deuhmi hna cu bom an thlakmi tam tuk te hriam lian pipi an kahmi tam tuk tikah hin chunzai ihmu ka thawt bantuk khi kan i rel cang i kan miphun ah hin Amah belte atu hi international kan zoh ah kanmah EU kan timi tlangcung hriamtlai vialte kan zoh ah atu lio i Reu hlai i timi khi kan zoh hna si ahcun kan ral tuk dan le atu kan kal ning hi ṭhatnak lawng te a kal i Vawleicung pi tuanbia ningzak awk tlak ngaimi simi mi Aung Hlaing hna cu atu hi tazacu in tlaih ding ti kha vawleipi nih a vun si tikah hin khakha khattalei khattalei in thil hi teinak lei lam tete ah a kal i hihi lawmh awk ngai ding khi si. Pualpho ah hin kan i kap len ko na mual a pho ti si ko na amah a hruaitu bik Min Aung Hlaing hmanh tlaih ding i vawleipi nih a vun chiah tikah hei i sital cio u law group pakhat i hruaitu ti ram pakhat i hruaitu timi an tlaih hau timi vun khiah kha cu khi nun vui thi khi si ko. Khakha a zei paoh hi Pathian nih hi lam hi a hruai i a phah ciami kha si. Ca cu nihin ni ah kan hnulei ah ram chung ka va tlawng i khuate khuapi a ṭhatnak cu kan va tonmi hna hi ralzaam mi zong an si. A ka kip in raltu i inn lo nei lomi he Si tikah khattelei ah rawl ulh i thla cammi hi a bu kip i kate khan kan va ton hna tikah khi tha khi a nuam ngai. Ram chung lei in cun tha a nuam ngai. Mipi zong hrim khi khi an lungtho peng. Anmah le rian cio in an ṭuan hnga ding i chet tiah raltuknak hmun paoh i ralram i umnak hmun paoh i a rammi a khua pawl khi kanmah rian ti an i theih cio tu hi chim hau in an ṭam tom in siseh cycle in siseh khi ei le din in siseh a zei lei paoh khin hachet tiah an ṭang cio hna. Cu ve bantuk ramleng zong nih nihin ni ah cat lo dong lo te lungsau te atu a ka kip ah tlang au in hi dothlennak kong ah hin hello he tiah biaknak lei Khrihfabu lei mino lei nan ṭanmi kan duh tikah kan i lawm ngai. Cu hi vialte nan kan bawmhnak cungah a phaisa in siseh, thluak in siseh, pumpak atu bantuk vaurawng bantuk le a dangdang tete i zaanghlei zaanghlei cawi i hechet tiah nan pum nan inn lo kaltak in nan pum nan i peknak cio cung zongah hi lawmhnak tampi kan nei. Hi vialte miphun ṭhanchonak si ko. Cun Chin miphun nih kan herh bikmi cu Tuhlan kum 70 leng i ai fun kho lomi tutan i kan kalpimi Nation Building Chin Nation Building kan ti lengmang mi Chin pi thawng timi Chin vialte aa funton khawhnak kha atu hi kan kal cuahmah tikah hin atu hi raltuk hi pakhat si rih selaw khattelei ah a rawkmi vialte remh ṭhan kha si rih selaw khattelei ah siang kai lomi siang kai khawhnak ah ding ah le khattelei ah lubu ke sei kan ti lai cu kha vialte kan tuan pah in atu lio kan i fun khawhnak bik Chin miphun hi cu hla vialte uktu nei lo in kanmah chungah uktu pakhat hruainak tangah week khat hmanh um bal lomi Chin miphun kha biaknak lei ahcun um kho men sadai vawlei lei i politic lei i hruainak ah ni ni ai tuah thluahmah i Chinland Council siseh Chinland cozah siseh atu le defense lei siseh a kal thluahmah tikah lung kha a mui taktak ram chung ah cu kan Chin nation building a kal thluahmah mi kha a thei lomi zong atu hi tutan hna hi kan meeting tete siseh Chinland cozah meeting tete win zoh tikah hi lung hi a mui kho tuk. Khakha cungah ni ni ah kan dothlennak hi nan theih cio. Khatale ah i kah si khatale ah i kah si kan um thai khatale ah chuak than si atu tan ah cu ZRO ai timi le SAC atu ralhrang he an i bawm i atu kha cu Kawl holh cu ZRO zeicadah nan kah ee kanmah le kanmah nan ti lamang nan kan ti lamang mi kha atu cu Kawl ralkap he zeitluk dah an ṭanṭi Kawl ralkap nih zeitluk dah hriamnam an bawmh hna ti kha Kawl holh cu bu paw tulu paw ne mi hi CNF nih kan chimnak a sau tuk cang nain a thei fiang lo in tampi lakah unau nih nan ka ti kha nan chim lamang nan kan mawhchiat tawn mi kha tutan ah an ṭanṭi tuk ning kha nan theih ko cang caah khatalei ah hin kum zeimawzat a kal hnu lawngah kan miphun pi kan mipi ramchung ramleng nan lungfiang i atu tan ah i Kawl holh cu ZRO le Kawl ralkap hi pakhat an si timi kan chim lengmang mi kha atu tan cun nan fiang dih cang caah kan i lawm ngai. Kan i lawm ngai. Nan rak fian lo zong kha nan mawh ve lo. Kan thih hmasa hnu ah thisen a luan hnu ah zeimawzat caan a kal hnu ah atu cu nan theih cang i sia cu nan theih tikah nan theih tikah atu hi ralhrang kan kah i atu hi ZRO kan kah le ralhrang kan kah he ai khat ti kha nan kan hmuh piak tikah hi kan i lawm. Amah belte atu kha nan theih ko cu ta. Atu i vaurawng i au lamang mi atu tunzang cikha mah lei an he chiat tiah anmah le anmah cu a thli tein civil in an vai tong i zei dah an tuah ti zong kan hei thei pah ko i maka cung atu hriamnam an i bawm than i atu hi kanmah lei cikha lei tunzang lei hi CC kan ralkap hi he lo he tiah chunzan in nizan zan 11 12 tiang kha cu khatalei khatalei hiti an zoh ko rih i a dai rih ka ti lai cu. Makha si caah zei kan ti kha ral hi tei na duh taktak ahcun kan ral a si ko ti hi nai fian taktak a si ahcun hi tuk ding hrim si tiah kan miphun ah kan biaknak ah hi ral hi kan tuk a hau ko timi naa fian ahcun zei kan ti hnga ramchung ramleng nan neihchiah hi chuah rih u nan neihchiah rak kan chuah piak hram rih u atu hi chunzan i kah cio si tikah hika zawn ah hika zawn ah ramleng ummi hna mipi hna Khrihfabu hna mino bu hna nu bu hna Atu lio te hi bawmh caan hi pek caan hi si. Thil cu a herh lio caan te i na pek kha a herh lio caan te nai fian caan te i hi ral an si ko e hi kan tuk ta hau ko e timi na theih i na pek kha a herhmi cu si. Hi a nih hnu i kan i bawmh ko hna kha kai tel ve ko kha ti kha a sullam um ti lo. Zeicah ti cu nangmah nih nai theih ko hi Pathian nih theih ko hi hawi kan va thei thei lo kha cu zeihmanh a va sinak kha si lo nangmah te nai theih ko. Hi ral hi tuk a hau bak na ti sun pe bak ve. Aho lan fawn la aho ka an pek le na pek le pek lo ko aho thei hau lo nangmah nih na thei ko. Zeicah hi kan chim lengmang ti ahcun kan thi cu ta. Nunnak cu pei kan pek cu. Thisen pei a luan cang hi. Kan ralkap pei a thi hi. Kan pasal ṭha pei an thi hna hi. Kan pasal ṭha hi kut ke lo pen um cang hi. Nangmah ka cu hi na theih ko hi. Hi ralhrang hi kah ding si. Hi zat ah lo hi an tuah caah ai khatmi an si kah ding si. Ṭhio dih ding si timi na theih ahcun he chatiah rak zuang ve cio u. Zuang bak ko. Zuang bak ko. Nihin ni ah ramleng ummi hna nannih cu phaisa hi na neih ko. Na neih ko. Hi ralhrang hi ral hi tuan ah tei le tlai ah tei khi nangmah cungah ai hngatmi si. Tuan te tei na duh si ahcun nangmah kha i pe do rih. Pe do rih. Tlai nawn te hi ti um peng ko seh na ti si le pe duh hlah. Mak zeicah ka chim ti cun atu hi ramleng kip ah in kan dothlennak lei ah atu hi America uk thlennak ah lei boruak pi ai thleng ko hi. Cu ve bantuk Asian lei zong an i thleng ko hi. Cu ve bantuk kan pawngkam khua zong an i thleng tikah nihi ni ah hi kan ral tuknak hi a ka kip in teinak um. Cun nui u tawl hai hi kan timi atu hi tlangcung hi meithal a puak hmasa. A bik in kanmah Chin miphun hi Kalaymyo i a puak i Mindat i voi hnih a vun zulh i tik in a puak mi si. Maka lio ah atu nui u tawl hai i CDF pawl PDF pawl hi ka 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 training kan pek hna hnu ah an va kal i kum khat kum hnih an rau atu cu he a chung i an ṭhuat khawh ve cang. Mandalay in an cheih cang. Rangoon in an cheih cang. Ayawadi, Tanitari, Sakai, Magway a chung taktak ah khin anmah te an ṭhuat khawh cang tikah a kum zeimawzat cu a rau i kum hnih kum thum kan khah hna tikah atu hi an ṭhawng chin lengmang cang. Kannih kha kum li si cang tikah kum li si cang tikah a dang cheukhat hriamtlai cu an zor khin men lai nain kannih CNA cu a karh chin lengmang ka si. Atu kan hmuhter hna lai. Hika khen i a rami paoh nih nan hmuh hna lai. Nu he nan um kho ti lo. Atu kan mi tampi hi atu raltuk lawngte a kalmi zong an um, a ummi zong an um caah kan lung a ṭhawng ko. Hmaidawr kan i tim ko. Nunnak pek thluahmah kan i tim fawn ko. Maka cungah hi Khrihfa na si i Chin miphun na si cungah cun Chin miphun na si ahcun atu dothlennak ah i tel ve law ka pe bak hih ti kha na kut i tum law vawlei ah au tuah hna u sih. Hi raltuknak ah kai tel ko, hi raltuknak ah ka pek ko timi hi kan i uar ding si. Kan i chim ngam ding zong si. Vawleipi theih in chim i kal ding a si. Ca cu ca rau lo te ah thil chia tuah hi cu a fawi tuk. Bubu khat ah siseh, chungkua pakhat ah siseh, rualchan cingla pakhat siseh, zapi te hiti kan kal lio ah pakhat te nih thil hrawh hi cu vawlei cung ah a fawi bik si. Nan biaknak cio zongah, nan Khrihfa upa meeting zongah, zapi te nan hna tlak ko hmanh ah pakhat te nih hna tlak lo ah maw thil pakhat khat ṭhatlonak tuah cu a fawi bikmi si caah hi kan dothlennak ah ni ni ah a vau ruang i kan au lamang Chilik lam i au lamang lungrual kan ti lungrual kan ti zeimawzat pi hi ai rual ko cang i hi bantuk a phohpiami hi cu rak theithiam cio u law hi bantuk thil tete zong nih hi thil thlawh hi a fawi te ko caah nihin ni ah khi bantuk kha a nangmah keimah hrimhrim kha i pek nun pek nun miphun ca pek nun ram ca pek nun biaknak ca pek timi kha kan zapi tein hello he tiah tang hram rih ko si ti kha chim ka vun duh ta le si kai lawm. Nan theih bantukin CNA cu Chinland a ka kip ah va kal i va kah si tikah va kal i va kah si tikah a kal umnak a kal umnak a motor a cycle in kan chan bang ngai. Cun thil hi kan duh ning cun a kal kho lo ta. Kuan tia le hriam tia le nanmah bantuk dollar um cia mi si lo i he cah cia kha si. Ca men ah hin a phak ahcun phaisa pek kha si. Hi ka lei phaisa zong cu duh thusam cun a phan lo. A win phak ah le kawl chom si. Kha kha si tikah cun atu lio hi khuasik thla si tikah a kik bak ko. Keimah na ka therh pah cang hi. Makha chunzan bak si. Chunzan bak si tikah kan nau le hi kan ralkap pawl ka zoh hna i nizan ti ni hi ti camp ah a rak tlung ta mi vei ka zoh tikah hin ah kut hrawlh zong hmanh khi tha thi an nei lo. Khakha si tikah kih hi angkelum hei ti bantuk cun rawl ei ti ni cu ram chung na na cu kan mipi an ṭhawng tuk i hi ral a tumi cu nihin ni tiang keimah theih ning ah cun a buh na na le an ṭam na na cu kan ei kho. Kan ei kho. Mipi hrimhrim hi kan Chin miphun mipi hi cu ramchung hi cu kai uar tuk hna kei cu. Tar tete zong an chuak ko. A cheu khua dang cu an kan kah zong ah vanlawng ti zong ah thisa dah kan thi ko lai cu ti kan ralkap hi rawl lo in chiah an duh lo. Rawl lo in chiah an duh lo. Khatluk bom le ze le vanlawng aa vei ko mi ah hin rawl pek ah an thawh kho ko. Mah tikhin lungthin an nei tikah kan mipi pawl atu lio i Chinland chung ral a tuknak paohpaoh kha kan zaam tak dih hna i kan kal tak dih hna ahcun zei rawl dah an ei lai an ti bak bu cu. Mah khan lungthin an nei i mah kha ramleng hi hiti hi kan i ṭhut lo nak le kan i pehtlai lo nak a sau tikah hin ramchung mipi bantukin lungthin nan nei ma nei lo ti kha nanmah nih nan theih lai dah. Kei cu ka va tlawng cu ka va hmuh hna cu a tlimi cu um pah ko nain hiti kan chuahtak ni kan tlin te kan ralkap zeidah an ei lai timi khua an ruah khawhmi hrim kha a phaisa an cawk khawh si lo. Rawl an chanhmi hna le a ummi te rawl an va pekmi hna kha an lungthin put le an zawnruahnak le an i peknak kha phaisa an cawk khawh si lo tiin ka hmuh. Mah ca cun a ka kip ah hi atu lio hna cu nan kan theih bantuk i thlanglei a si, chaklei a si, a lai a si, tikhin kah a si tikah kuan tete zong hi a herh ngai ko. A herh ngai ko. Cun kal umnak motorcycle siseh, motor siseh, a rau pah thluahmah cang i kha pawl zong hi kan herh ko i rak kan dai thlang hlah rih lau law ti te kha ui i leh ka duh. Ka lawm. CC le Chinland Council le Chinland cozah i hnatlaknak kha maka zawn ah pehtlai in kan leh lai caah ṭawn neitu anmah le phuaisi kha ahohmanh i fahsak lo tein mu mah kha mah caah cun naw ral tuk tu tamei catan tatui pakhat uknak tangah kal a hau tiah kan ti lamang mi cu si cu. Atu cu data lai myone lai in kan Chinram ah hriamtlai an um ko hna CDF pawl siseh PDF pawl. Kan i cu Chinland pi lawng si lo hi aw CNF hi CNA hi Chinland pi lawng si lo hi Kawlram pi thawng su ah hin aw zeitin dah ral kan tuk lai i zeitin dah maha byuha ni byuha kan suai lai i taita vialte hi zeitin dah a zei kan dah le a zei ne mi ah khan dah kan kal lai ti kha na tlaknak kan neih cu. Makha CNA le CNF si. Sana atu na chimmi CDF pawl kha anmah le data le myone kha an si cio tikah an si cio tikah kum te a vun rauh tikah a cheu cu CDF pawl hi an zor thluahmah. Zeicah cun nu le pa nih phaisa nei do nih nan chuahter hna i ramleng ah nan auh hna. Mah zong kha pakhat ai tel. Cu ve bantuk atu bantuk Chinland chungah khazei ah dah ral um i zeitindah kan tuk lai ti Kawlram chungah zeitindah kan tuk lai ti CNA nih cun kan i fiang bak. CNF nih cun kan i fiang bak. Atu Kachin ah kan tu kha Bamo ral tuk Bamo miuh tuk nak ah CNA a thi bai kan thi kha mu. Atu Sakai ah kan tu cu Magway ah kan tu cu Cu ve bantuk Chinland chung zong ah Chin ram chung zong kan tu ve hoi cu. Maka khan maka khan atu nai na hal bantukin one comment tang ah kal selaw hi vialte CDF he CNA he kan di khawh ko lai. Atu cu one comment tang ah a kal lo tikah a CNA lawng a kal cang. CDF cu ya mah te cun an rak um cio lo ee, an rak cio lo nan ti khawh lo ee na ti tiah cun in leh ka duhmi cu anmah CDF khawng tu kha va chim hna u law ti kha ka duh ko. Nga ca cu kum thum kum li ra kan tu cang i one comment tang ah a kal lo ahcun a herh lo ah kan dih, a herh lo ah kan heu, a herh lo ah kan thi, thi lo awkah kan thi, ma put lo awkah kan pu. Makha atu kan tonmi si. Mah ca cu one comment tang ah tha te training kai i mah training a kai cangmi cu atu CNA he atu Chinland kan timi pi thawng su cu ah hin a herh ahcun ral tuk hau cang cu. Makha CC tatlakmi zong si cu. Atu cun mah le data ceu te kha na tu tikah atu ra ra cang e tiah CNA nih va kal hau cang. A pawngkam i ai tel khomi CDF kha an i tel, ai tel khomi nih tel lo. Mah kha si tikah hawi te hi te fiang te kan chim CNA cu kan re thei bak. Kan re thei bak. Hi kai hruaitu upa zong siseh, ṭapu pawl zong sana miphun le ram caah cunglei order an ti kal thluahmah ko. Chunzal kal thluahmah si ko. Kan neih chun kan thazaang, kan neih chun kan meithal he an kan tuai om duhmi, ai tel duhmi CDF siseh, PDF siseh tete khan va kah lamang kha si. Mah tete kha rak kan ruat piak ko law ti kha ka duh ngai. Cu hu pepa ka duhmi cu ramleng i kan fanau le hika i an rak ratmi hi thazaang tam tuk kan la. Naite i Aussie lei Australia lei a rami phat Khrihfabu a Khrihfabu hi si ca tam ko ka philh i ka theihmi cu kan kan nu kan Reverend Bawi Cin te bu khan si. A hlei ruk ma an ra kha an tam ngai. Hika a zarian ca department ki ti an zoh tikah an mitthli tla. Hika hin an pek takmi phaisa man a tam tuk. Nu tam deuh an si tikah nu ca khua an ruat tuk ve. An sam Lutawl si tiai an rak put tikah khi ngaih hna khi a chia. Kan i lawm. Naite Australia i a rami kan fa kan nau le kha khi cacawng deuh liomi tam deuh an si. Tam deuh an si tikah hi ti hi ka an zoh tik hna le an tlon tikah an lungthin chungah khin an bia an chimmi hi ka tlak lo hi ta. Hika i kan hawi le kan ralkap nu tete kan zoh hna, ralkap tete kan zoh hna. Hika i sizung ah ummi kutke tlamtling lomi kan hmuh hna tikah hin cun keimah hi zeidah ka si ti hi kai fiang na ti. Nan hmai ah hin rak dial tlak le rak chim tlak minung pei ka rak si lo hi ti hi kan i fiang an ti tikah Maka an lungthin dih taktak in mitthli tla bu in an chimmi bia a si. Kha bantuk mino hi le ramleng lawngah aho paoh atu nai naite an kan tlawngmi hna America zong siseh, Australia lei zong siseh, Norway Denmark lei zong khi an za tuk. An za tuk. Cun international hi ti ka zoh i ka hei ka umnak si tikah ai pe bikmi hi mino hi Australia nawn thok cu. Hika nurse te hna an pe, doctor ti an pe, a dangdang an pe i thlakhat an um an kir. A cheu cu voi hnih mah ai pe cangmi an si. Khakha. Miphun hoi hna, hawikom dawt hna, nu le pa hna. Ram le miphun caah rian an ṭuan ding ah le an duh ding si ahcun zia nan khap hna. Zia nan cawnpiak fawn hna lo. Ramleng ummi hna, kai na umnak kha na ram si lo aw. Khakha na umnak kha na miphun si fawn lo. Maka i na ngaihchiah le na fimthiamnak kha maka ram nih an herh lo. An herh bak lo. Na phaisa zong kha maka ram nih an herh lo. Na phaisa zong kha maka ram nih mi kanmah Chin miphun nih an na fimthiamnak kha kaan na umnak ram nih an herh lo. Kha vialte an herh tu cu hi ka hi si. Hi tluk a rawkmi, hi tluk a hmaanmi, a minung kha minung ah a rel lomi hna a dohtu kan si tikah na thu sawsawh ngam maw? Hiti man na to sawsawh ngam? Si ni ni ah Taita i o tam deuh vialte kum 70 ral a tu cangmi le kan Chin miphun ah CNF kum 30 le kum sarih si cang hi. Hi ral kan tuknak ah kan policy zong a dik kan ti. Kan miphun kan kalpi mi zong a dik kan ti. Ni ni tiah ral kan tuk i kan kalpi mi zong a dik kan ti. Chinland chungah, Chin miphun chungah. Zeicahtiah cun naite ah Pu Palawa siseh, Karen lei siseh, Chin National Day i tawil hlua an kan kuat ni kha rel dih cio hmanh u. Zeitin an kan ti? Kawlram chungah tumi meithal he ral a tu ngammi le Kawlram chungah ana sin a doh i hi vialte a tei khomi hi nanmah hi zohchunh awk tlak nan si kan i lawmhpi hna an kan ti cu. Mah kanmah le kanmah kan i timi si lo, miphun dang nih kan timi si. Cacun ruat u mipi hna, CNF hi kan thawkka he ni ni tiang ral kan tuk hi kan Chin miphun caah a si. Amah mi policy, a dikmi policy ral kan tuk tikah dawh nihin ni ah hitin kan karh thluahmah cu. Nihin ni ah tain ta zong cu cucun kan kal cu. Nihin ni ah international zong nih hi ti kan kalpi khawhmi si cu. Maka lak i nizan ti ni a rak chuakmi nih kan i duh hna lo an ti cu ruat u. Ahodah dik? Ahodah hmaan? Maka mipi nih ruat cang tuah u. A lungfimmi mipi na si, catang neimi na si pa zingpa na cun a zei policy dah kan palh CNF nih. A zei policy dah kan palh atu ah Chinland Council nih Chinland cozah nih. A dikmi ral kan tu i a cheu cu an i thup i a leng ah an chim i kan an ngai i a chungah zei nih an tuah ti kha atu ZRO bantuk hin ai timmi bu an um thluahmah hi kan theih tuk. Kan theih tuk. A liam ciami kum zeimawzat tiah kan theih tuk. An rak ot kan kan i thei tuk. Chinram hi mi kan tam lo aw. Atu bu tete an der i hi bu dernak ah hriamtlaihnak ah Taita hiti a kalpimi hi sianap kan si aw. Hi vialte ral kan tuknak ah le unity kan ti miphun vialte kan Chin miphun ai ai funton kho bik ah CNF tluk hi a tuahmi um lai lo dakaw. Ka tuan ca atu Chinland Council le Chinland cozah hi tin ai tuan ca Chinland Chinland cozah hi um duh lomi cu ruat ko u. A leng i ummi nan si a ruat cang u law atu ZRO hmanh hi kum thum li nga hnu lawng ah nan lungfiang cu. Kha bantuk ai thupmi kan tam tuk. Mah caah cun zei kan ti hnga? Kan tei lai. Kan tei lai. Atu hi ka lei zata lo si zong ah kan tei lai. Amah nak a ṭhawng deuh SAC si zong kan tei lai. Khi ka lei kan miphun i kan ram ah a rutmi dah hriamtlai vialte kan tei lai. Zeicah? Pathian an kan umpi cang. CNF hi Pathian nih an kan umpi. CC hi Pathian nih an kan umpi. Chinland cozah hi Pathian nih an kan umpi ti hi kan i fiang tuk. Rawl u thla a cammi hi tam tuk kan nei na ti hi kan hmuh tuk. An kan tei lai lo, kan tei lai ti kha pe ko, i tel ko. Nu, nu hi kan fale nu tete mah an ra le an i kup i an ṭap. Ralkap ruak a rat cang i an ṭah ning nan hmu lo le si. Mah ca cun pe ko ti te kha vun chim ṭhan ka duh kai lo. ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီတော်လှန်ရေးမှာဒီတော်လှန်ရေးမှာလူဟောင်းတွေလည်းရှိမယ်လူသစ်တွေပဲရှိမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အခုတော်လှန်ရေးလုပ်တာ38နှစ်ဒီနှစ်နဲ့ဆိုချစ်အမြုပ်သားတဦးကဒီတော်လှန်ရေးမှာ policy ကအဓိကဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ EAO ဆိုတဲ့တိုင်းသားမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့တိုင်းသားလက်နက်ကိုင်အားလုံးကနှစ်ပေါင်း80ကျော်ရှိပြီဒါပေမဲ့သူတို့တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာလို့အတူတူယနေ့တိုင်တွဲပြီးလုပ်တယ်လဲဒီအာဏာရှင်စနစ်ကိုဘာဖြစ်လို့တွဲတိုက်တယ်လဲဆိုတဲ့ပုံမှာစဉ်းစားကြပါအခုကျွန်တော်တို့တွန်းဆောင်ဘက်မှာအခုစစ်စင်ရေးလုပ်နေရချင်းဒီကျွန်တော်တို့ဒီချင်းအချင်းချင်းကြားမှာ ZRO ဆိုတဲ့ဟာအရင်နှစ်တွေတော့ကကျွန်တော်တို့ကသူတို့တခါတည်းလာပြီးလို့သွားပစ်တာတော့မှတချို့တွေအနားမလဲကြဘူးဒါပေမဲ့ယနေ့အခါတော့3 4 5နှစ်သွားတဲ့ခါဒီအာနာရှင်အမြင့်ပြတ်ချေမှုန်းဖို့ဆိုပြီးတော့တိုင်းသားအားလုံးအပြင်ဒီຫນွေဦးတော်လာရဲ့နဲ့ထွက်လာတဲ့သူရဲကောင်းတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့တွဲပြီးတိုက်တာ哦နားမလည်တဲ့လူတွေကကျွန်တော်တို့အပြစ်တင်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ဒီချိန်ခါမှာဘူးပေါ်တယ်လို့ပေါ်နေပြီသူတို့က policy ကပါလဲဒီစစ်အစိုးရတွေနဲ့အတူတူဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အတွင်းထဲမှာတီးတာကြားလာပြီအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အခုတိုက်နေဒီချင်းဒီချင်းအမျိုးသားလူမျိုးရေးအပြင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘာသာရေးပါထိခိုက်တယ်လူမျိုးပါထိခိုက်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့တိုက်ရချင်းဖြစ်ဒီ CNF CNA နဲ့ချင်းလန်းကောင်စီရဲ့ချင်းလန်းအစိုးရမူဖန်နေလို့အခုကနိုင်ငံတကာလည်းတွဲတယ်တိုင်းသားတွေနဲ့အတူတူတွဲတယ်အဓိက policy ပဲအခုကျွန်တော်တို့ဆက်တိုက်အောင်မယ်ဒီစစ်အစိုးရတွေဆိုတော့ကောင်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားကျောင်းတွေအကုန်လုံးဘုံကျဲတယ်အိမ်တွေမီးရှို့တယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရဲဘော်ရေးပလေးတွေအခုဇက်ဆိုရလာတဲ့ຫນွေဦးတော်လာထွက်လာတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့သားသမီးလေးတွေဘယ်နှယောက်များမိန်းကလေးတွေကိုပတိတ်ချင်းပြီလဲဘယ်နှယောက်ကိုလည်းပြဖြတ်ပြီလဲတည်တဲ့လူတော်မှာပေါင်ဖြတ်နေတဲ့ဒီအာဒါရှင်ဒါလောက်ရုပ်မာတဲ့လူအခုမင်းအောင်လာကိုတရားတော်ဆွဲနေဖမ်းဝရတော်ထုတ်နေတဲ့ကဘာအလုပ်တဲ့ဟာကိုအဲ့ဒီပေါင်းတဲ့လူတွေနဲ့တိုက်နေတာအဲ့ဒါချင်းဆိုပြီးလူဆိုရင်တော့အဲ့ဒါတိပါအခုကျွန်တော်တို့ချင်းလဲကောင်စီ CC ဆိုတဲ့ဟာတွေကအဲ့ဒါတွေကိုတိုက်နေတာအခုလည်းလာပြီးကြီးခါဘက်ကနေလာပြီးဒီတွန်းစာဘက်ကနေလူထုတွေနားလဲပါကျွန်တော်တို့လူထုတွေကလူဆိုရင်နားလေတိပြီဒီနေ့ဒီချိန်မှာပါဝင်ကြပါကူညီကြပါဆိုတဲ့စကားကိုကျွန်တော်မသုံးချင်ဘူးကိုယ့်အကိုပါပါ အမှန်တရားကိုလုပ်နေတဲ့ဘက်မှာပါပါဒီစစ်အစိုးရဟာဘယ်နှစ်များကျွန်တော်တို့နိုင်ငံကိုလိမ်လည်ပြီးအုပ်ချုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုတတ်နေတယ်ဒီလူထုနဲ့ဒီတိုင်းသားတွေကိုဘလို့လိမ်ပြီးဘလို့တတ်နေတယ်လဲဆိုတော့အခုပေါ်နေပြီအာဂျင်တီးနားရဲ့တရားရုံးကသူ့ဖမ်းဝရမ်းပြီးနိုင်ငံတကာရဲ့သူ့ဖမ်းဝရမ်းထုတ်ပြီးအဲ့ဒီဘက်မှာပါချင်တဲ့လူဆိုရင်ခင်ဗျားချင်းဖြစ်မလားအမှန်တရားလူထုဖြစ်မလားကဘာကြီးကအဲ့လိုကြည်နေကဘာကြီးကတော့မှဆုံးဖြတ်နေတဲ့ဟာကိုအဲ့ဒီဘက်မှာပါတဲ့လူဆိုရင်တော့ပါကြပေါ့ဒါပေမဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေအတွက်တော့တိုက်ပါပဲချင်းဖြစ်ပေမဲ့လည်းတူနဲ့အပေါင်းပါတော့တိုက်ရကိုတိုက်ရမှာပဲအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ချင်းအမျိုးသားတဦးချင်းအမျိုးသားတပ်မတော်ချင်းအမျိုးသားကောင်စီနဲ့ချင်းအစိုးရတော့တိုက်နေမှာပဲအဲ့ဒါကြောင့်လူထုတွေလည်းစဉ်းစားကြအခု CB ဘက်မှာပါတဲ့ NDF ဆိုတာလေလည်းကြည့်ဒီ NDF ကဒီစစ်အာဏာရှင်တို့ကဘယ်စစ်အာဏာရှင်ကို NDF ကတိုက်နေတယ်လဲဘယ်တခါတိုက်တယ်လဲဒီ NDF တွေကပေါင်းတာနော်ဒီစစ်အစိုးရတွေနဲ့မတိုက်ဘူးပေါင်းတာအခုဒီမစစ်စခန်းတွေကိုကျွန်တော်တို့တိုက်ပစ်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ तू ကဘာနဲ့တော့ပေါင်းပြန်လဲအေးနဲ့တော့ပြောင်းတော့ပေါင်းပြန်တယ်အဲ့ဒါမှန်တလားမှန်တလားအဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့တွေကအခုတိုက်ပွဲဝင်နေချင်းဒီတရားတော်စစ်ပွဲကိုတိုက်နေပေါင်း38နှစ်ရှိပြီညီနောင်တိုင်းသားမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ညီနောင်တိုင်းသားတွေနဲ့တွဲလာတာအခုဇက်ဆိုတဲ့ຫນွေဦးတော်လှန်နေလာတဲ့ PDF တွေ NUG နဲ့ပဲကျွန်တော်တို့တွဲပြီးတိုက်နေကျွန်တော်တို့ချင်းအမျိုးသားတဦးနဲ့ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော်နဲ့အခုချင်းလဲခေါင်စီချင်းလဲအစိုးရကျွန်တော်တို့ကပြည်ထောင်စုအရေးကြီးလုပ်နေပြည်ထောင်စုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပြန်တည်ဆောက်မလဲဆိုပြီးတော့ပြည်ထောင်စုရဲ့ရန်သူကျွန်တော်တို့အတူတွဲနေတာတိုက်နေတာဩခုကြည့်လိုက်ကျွန်တော်တို့ဗမာမှာလည်းတိုက်တယ်စကိုင်းမှာလည်းတိုက်တယ်မကွေးမှာလည်းတိုက်တယ်ချင်းလဲမှာလည်းတိုက်တယ်အဲ့ဒီအခါကျတော့ကျွန်တော်လာကူတယ်ဆိုတဲ့စကားကိုမပြောပါနဲ့ကျွန်တော်လည်းဒီတော်လိုင်းမှာပါတယ်ဆိုတာခမရအတိဆုံးဘုရားအတိဆုံးပဲကိုယ့်အောင်ကိုအတိစိတ်တက်နဲ့ပါဝင်ကြပါကဘာကြီးရတော့မှသူ့ဖမ်းဝရထုတ်နေတဲ့လူကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာသူနဲ့အပေါင်းပါကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာငွေဆိုတာပါဝင်တဲ့အချိန်မှာပါပါဒီနေ့ဒီချိန်ခါမှာပါဝင်တိလို့ခမည်းမှာရှိတဲ့ခမည်းမှာရှိတဲ့စိတ်ဓာတ်ခမည်းမှာရှိတဲ့ငွေခမည်းမှာရှိတဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာတွေနဲ့ဒီချိန်ဒီခါမှမပါရင်နောက်ပြီးတဲ့ခါကျခမည်းရဲ့စီစိတ်ဥစ္စာတွေကဘာလုပ်ရတော့မလဲဒီတော်လိုင်းတော့မှမပါဘယ်မှာတော့ပါတော့မလဲအခုကျွန်တော်ပြည်တွင်းတော့တော်တော်ရောက်သွားတယ်ပြည်တွင်းထဲမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကတာဝန်ကြီးတယ်ကျွန်တော်တို့တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့အတိုင်းကိုဘုံကျဲတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဘုံကျဲပြီးသူတို့တေမှာတိရတာနဲ့ဒီတိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးသမားတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့စစ်တပ်တွေကိုထမင်းကျွေးတယ်ရိတ်ခါတွေပေးတယ်သူတို့ရွာနဲ့အားလုံးဒီပါထွက်ပြေးဒီရဲဘော်တွေထမင်းကပ်မှာဆုံးလို့ဆိုပြီးတော့သူတို့ဆန်တဲ့ထမင်းကိုနေရတကာပေးတယ်ကျွန်တော်ပြည်သူနဲ့ပြည်သူတွေအယက်တာဝန်ကြီးတယ်ပြည်ပမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးကိုဒီအာဏာရှင်စနစ်ကိုတိုက်ရမယ်ဆိုပြီးတော့စိတ်သက်ပါတဲ့လူတွေအကုန်လုံးထည့်ဝင်ကြပါဒီနေ့ဒီချိန်ခါထည့်ဝင်ရမယ့်အချိန် အာမလျှော့နဲ့ နိုင်ကိုနိုင်မယ် ကျွန်တော်တို့ ကမ္ဘာကြီး international မှာလည်း ကြည့်လိုက် ဒီစစ်အာဏာရှင် အမြစ်ပြုတ်ဖို့ တဖြည်းဖြည်း ထွက်ပေါ်လာပြီ။ ကျွန်တော်တို့ အေရှမှာလည်း အေရှမှာလည်း အဲ့ဒီတိုင်းပဲ။ အခု ကျွန်တော်တို့ ပြည်တွင်းမှာလည်း အဲ့ဒီတိုင်းပဲ။ ခု ရန်ကုန်မှာ ချနေပြီ။ ရန်ကုန်တိုင်း၊ မန္တလေးတိုင်း၊ စစ်ကိုင်းတိုင်း၊ ဧရာဝတီတိုင်း၊ ကျွန်တော်တို့ မကွေးတိုင်း။ အရင်တော့ တိုင်းရင်းသားတွေပဲ ကျွန်တော်တို့ နယ်စပ်တစ်လျှောက်မှာ စစ်တိုက်တာ။ အခုကတော့ NUG အပါအဝင် NUG အောက်မှာ မရှိတဲ့ PDF ရဲ့နေ သူတို့ရဲ့မြို့၊ သူတို့ရဲ့ရပ်ကွက်မှာ အကုန်လုံး ပြည်မထဲမှာ အခုက လက်နက်ကိုင်နေပြီ။ သူတို့တွေ တဖြည်းဖြည်း ရှုံးနေပြီ။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ အားလုံးပါဝင်ပြီးတော့ ဒီတော်လှန်ရေးမှာ ကျွန်တော် ကျမတာကိုပါတယ်။ ကျွန်တော်လည်း လူပဲဆိုတဲ့ စိတ်ဓာတ်လေးနဲ့ အားလုံးထည့်ဝင်ပြီးတော့ ဒီတော်လှန်ရေးမှာ အမှန်တရားတောင် တော်လှန်ရေးမှာ စစ်မှန်တဲ့စစ်ပွဲမှာ ဘယ်သူက ဘယ်စစ်ပွဲမှာ စစ်မှန်ပြီးတိုက်တယ်လဲဆိုတာ သမိုင်းနဲ့လာတယ်။ သူက ပြီးခဲ့တဲ့ သမိုင်းတစ်လျှောက်ကြည့်ပါ။ တိုင်းသားတွေနဲ့ ကျွန်တော်တို့တွေက လက်တွဲပြီးတော့ တိုက်နေတာ ယနေ့ချိန်ကြည့်။ အဲ့ဒါကြောင့် အတွေးမချော်ပါနဲ့၊ အတွေးမချော်ပါနဲ့။ ဒီနေ့ဒီချိန်ခါမှာ ခင်ဗျားပါဝင်ရမယ်၊ ပါဝင်ထိုက်တဲ့ ပါဝင်တဲ့အချိန်ခါမလို့ လူပါရင် နည်းနည်းလေး ဦးနှောက်မှန်တယ်ဆိုရင် ကမ္ဘာကနေပြီးမှ ဒီမင်းအောင်လှိုင်နဲ့ အပေါင်းပါ ဖမ်းဝရမ်းထုတ်တဲ့ဘက်မှာ ပါမလား။ ကျွန်တော်တို့ အခု ပြည်သူလူထု ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ ပြည်သူလူထုဘက်မှာ ပါမလား၊ ချင်းတွေဘက်မှာ ပါမလားဆိုတာ ကိုယ့်အကို စိတ်ဆုံးဖြတ်ပြီးတော့ အခုလိုအပ်နေတဲ့အချိန်မှာ ချက်ချင်းပါဝင်ထည့်လှူကြဖို့ ကျွန်တော် ဒီကနေ ပြောချင်တယ်။ ကျေးဇူးတင်တယ်။ Minung kan sinak ah kan innchungkhar khua in, kan sang in, kan Khrihfabu zongah thil cu atu lio caan hrimhrim ah hin miphun pin in raltuk si lio tikah hin i pek nun hi a biapi bikmi si. A ngam i ai pe cangmi minung kha cu rian cu kan ṭuan ahcun kan palhnak cu um lai cu. Vaurawng zong a ṭuan thluahmah mi kan Chin miphun vialte ah a chuak hmasa bikmi vaurawng si. Kei cu kai awr tuk cu. Vaurawng nih dawh tampi Chin miphun nih an kan khawmh i Vaurawng nih dawh theih lo awk vialte an kan theihter i Vaurawng in biachim hi keimah mu tawng ah kan Chin miphun ah data မျိုးနွယ်စု kip ah ramchung ramleng a zaza timi hi an thim hna i bia an chimter hna tikah hi ka he dawh theihnak, hngalhnak, thiamnak tampi an kan fumton i an kan chuahpi ti ka hmuh. Khatalei vun chim ahcun Chin miphun hi zei bantuk မျိုးနွယ်စု dah kan um ti hmanh a thei lomi Chin miphun kan tam tuk cu. Zeicah? Ca dawh cawn phung si cu. Zeicah? Mah le community, community kip ah dawh cawn phung si cu. Sana hi ralhrang nih an kan cawnter duh lo. Ralhrang nih an kan theihter duh lo. Kha vialte nih tiah Vaurawng nih a thawk i he a tone tiang ummi Chin vialte hmanh an kan funtonnak hmun si. Cucu minung cu ka chim tawnmi cu kanmah ralkap zongah, kanmah CNA zongah, kanmah CDF pawl zongah kan i pe hna cu kan i pek i rian kan ṭuan ahcun kan palhnak cu um ve lai cu. Mah ca cu ziah kan kuak zuk le kan zudin le ziah kan beer din lawng in nan kan hmuh piak. Rawl lo ti lo kan umnak rian nan kan hmuh piak ve lo. Khuasik lakah, ruahpi sul lakah, nilin lakah, thlanhri tlak i kan um te na kan hmuh piak ve lo. Kan lakphak ti din le kan cawhnuk din te zong rak kan hmuh piak ve ding kan si cu. Mi ṭhangchomi hna ram ah cu mi ṭhangchomi miphun ah cun thluak a neimi miphun ah cun mi palhnak hi an kawl ti lo. Ṭhatnak dawh he an aupi cu. A fawinak cun kan unau he aa naih bikmi Mizoram hi zoh hna u. Thil ṭha tuah poah an fak ning le he zapi an bawmh hna ning hi. Ca cun zei kan ti hnga? Hi ti miphun funtomnak a kakip i chungkhat ah um kho lomi a kakip i inn lo ṭhaṭha kaltak i umnak reprai lo tiin mi ram mi khua mi inn tang ruah le ti hmanh aa veng kho lo a ummi hna ralzaam vialte hna lak le a kakip ummi an kan funtom i rian an ṭuannak cungah palhnak cu um lai cu. Mah palhnak zong cu minung a simi din ka pal ti kan i theih i kan va rem thluahmah ve ko. Mah he ai rem duh lomi cu zei khakha kan hmang hna lai lo cu. Kan nung rih ko hna cu. Ca cu zei kan ti hnga? Thil hiti an kan funton khawhmi an limhang le an i pekmi cio zong hi zoh hna usih ti ka duh. A pitinak ah Khrihfabu hna nihin ni tiang ah hi ral tuk hi hi ral tuk hi a duh lomi Khrihfabu kan um rih. A duh lomi miphun kan um rih. Fakpi khua ruat manh u. Zalonnak kan hmuh tikah cun Khrihfa le atu politic le ngaingai i kan ṭhen te lai. Atu lio cu tangah kan um ai ṭhen kho lo. Pastor mi ka tuar ve. Khrihfa upa nan tuarmi atu kan tuar ve. Kan mipi zong nih an tuar. A zeidah na ṭhen? Mi sal tangah zeitik hmanh biaknak zong, miphun zong, politics zong ai ṭhen kho lo. Ai ṭhen kho lo. Atu bantuk America bantuk ram ṭhai ti bantuk kan ṭhen te lai. Zalonnak kan hmuh ti cu kan ṭhen te ko lai. Biaknak le uknak ti ṭhen ding si. Ni ni ah ai ṭhen thiam lo. Nangmah tein ṭhen lin hlah. Kha zei dok thing ding dah lak. Kha zei ca ding na va rel i. Sanan kan si ding i i theih ding kan si. Zei dah kan si ni ni ah. Ya biaknak pastor ka thah ko hi ta. Ya biakinn vialte khangh dih ko hi ta. Pathian zei dah na ṭhen? Khrihfabu kan si ah, nubu kan si ah, mino bu kan si ah, zalennak kan hmuh tik kan miphun kan hmuh tikah cun biaknak le politic kan ṭhen te ko la. Ni ni ai ṭhen kho lo. Makha atu lio i fil atu lio i mit tak te mit puh kuttong a cangmi si caah hi cu ṭheng hlah u. Ṭheng rih hna hlah u sih. I fim ter tuk hlah, i thiam ter tuk hlah. Na pastor sinak zong khan na doctrine a zei he doctor na va ngah zong a ngah lo kha kha kan ram chungah cun ṭhen rih hlah u sih. Ṭhen caan um te ko lai. Ramleng zong nih rak kan ṭhen piak hna u. Nangmah kha miphun dang na si lo. Miphun dang nih an ṭhen ahcun phun dang. Chin miphun ahcun biaknak le atu bantuk dothlennak politic ai ṭhen kho rih lo. Mah te kha hika hmun ah chim ka duh. ကျွန်တော်တို့တွေအခုတိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့တော်လှန်ရေးဘာသာရေးနဲ့တော်လှန်ရေးကျွန်တော်တို့လွတ်လပ်တဲ့တနေ့ကျွန်တော်တို့လူမျိုးကျွန်တော်တို့အုပ်ချုပ်တဲ့တနေ့နိုင်ငံရေးနဲ့ဘာသာရေးကိုကျွန်တော်တို့ခွဲရမှာဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့ယနေ့ဒီအချိန်ခါမှာလွတ်လပ်ရေးမရခင်မှာကျွန်တော်တို့အခုတော်လှန်နေတဲ့ဘဝမှာအဲ့ဒါကိုမခွဲပါနဲ့။အိုး မခွဲပါနဲ့ဦးဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်တော်ဘုရားကျောင်းတွေသူတို့ကမီးရှို့တာပဲကျွန်တော်အတေးအုပ်ဆရာတွေသူတို့တတ်နေတာပဲကျွန်တော်တို့လူမျိုးကိုသူတို့တတ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘာသာရေးကိုသူတို့တတ်နေတာအရင်တော့ကျွန်တော်တို့တွေကသူ့ဂျုံဘဝမှာဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုလုပ်ခွဲမလဲဒီဘာသာရေးနဲ့နိုင်ငံရေးနဲ့တော်လှန်ရေးကိုကျွန်တော်တို့လူလက်တဲ့တနေ့နိုင်ငံတနိုင်ငံတည်ထောင်တဲ့တနေ့ဘာသာရေးနိုင်ငံရေးခွဲရလေခွဲရလိမ့်မယ်ဒီနေ့ဒီအချိန်ခါမှာကျွန်တော်တို့ခွဲလို့မရသေးဘူးခမရတတ်တဲ့ပညာတွေခမရတတ်တဲ့ဒေါက်တာပညာတွေနိုင်ငံတကာမှာတွားနေပြီးတော့တိုးတက်တဲ့နေရာမှာနေပြီးတော့လာမခွဲနဲ့ခမရဘာလူမျိုးလဲခမရဘာဘာသာလဲဒီအုပ်ချုပ်ရေးမကောင်းတဲ့နေရာဘယ်ဘာသာရေးမှမကောင်းနိုင်ဘယ်ပညာရေးမှမကောင်းနိုင်ဘယ်ကျန်းမာရေးမှမကောင်းနိုင်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီစနစ်ဆိုးကြီးအတုကဘာတော်မှာဖန်ဝရန်ထုတ်နေတဲ့ပုံကိုယ်တွေအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံတွေမဟုတ်ဘူးတော့ကျွန်တော်တို့တိုင်းသားတွေကတိုက်နေတာဒီပေါင်း90ကျော်ချက်တိုက်နေတာအခုမနေ့တနေ့ကကျွန်တော်တို့ဗမာလူမျိုးတွေပြန်တိုက်နေပြီအခုတော့သူတို့ရဲ့လိန်ညာဆောက်သူတို့ရဲ့စောက်ကြည့်နေရအခုဘူးပေါ်တယ်လို့ပေါ်နေပြီအာဂျင်တီးနားဖမ်းဝရမ်းထုတ်နေပြီနိုင်ငံတကာလည်းသူဖမ်းမှာအခုလာမယ်ပြည်သူရဲ့တရားရုံးကသူဖမ်းနိုင်တာဟာလာတော့မယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့တွေမမှန်တဲ့စနစ်ကြီးစောက်သုံးမကြတဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေရဲ့အုံနောက်တွေအစစ်မရှိတဲ့ဒီအုပ်ချုပ်ရေးသမားတွေကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာအဲ့ဒီတိုက်တဲ့အချိန်မှာဘာသာရေးကိုမခွဲပါနဲ့နိုင်ငံရေးနဲ့မခွဲပါနဲ့ဟုတ်ဘယ်ဘာသာဝင်မဆိုဘယ်ဘာသာကိုးကွယ်တဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့တိုက်ရဟုတ်ဒီလောက်ကြီးဖန်ဝရမမထုတ်နေတဲ့ကဘာမှာမရှိဘူးတဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာအခုကြုံတွေ့နေရတာဒီတခိုးဓမြခေါင်းဆောင်မင်းအောင်လှိုင်နဲ့အပေါင်းပါမှာတိုက်နေတာကိုခမရတိရတာနဲ့သူ့ဘက်မှာပါတော့ပါလေပါပေါ့ကျွန်တော်တို့ချင်းမျိုးသားတွေမှာဆိုမှဒေါက်တာမှုထံလို့တတိရှိပါကြကျွန်တော်ချင်းမျိုးသားတွေမှာအကွက်ဒေါက်တာမှုထံတို့ဒေါက်တာဘာမော်တို့ဒေါက်တာအင်ဒရူငွန်ကျုံလဲလို့ကဘာတီအောင်ပါလေတိုက်ကြမယ်လေပါပေါ့ဒီတခိုးကြီးဒီတပြကြီးဒီမြန်မာနိုင်ငံကိုကြိုက်တယ်လို့ခြေလေနေတဲ့ကောင်လေလူလူလိုမဆက်ဆံပြီးတော့ဘာသာရေးကြောင်းတွေလည်းအကုန်လုံးမီးရှို့လူတွေလည်းမီးရှို့မွတ်စလင်ဘာသာတွေလည်းမီးရှို့ကျွန်တော်တို့တိုင်းသားလူတွေကိုလည်းမီးရှို့အိမ်တွေလည်းမီးရှို့အဲ့ဒါအခုကဘာသူဖန်ဝရံထုတ်နေပါပေါ့သူကမှတတိရှိရှိပါရဲတော့ပြပါအခုလည်းတဲ့ကိုင်တွေအားလုံးလည်းသူ့ဘက်မှာပါချင်စတာလို့လို့ပါလေတချို့တွေကသူတို့နဲ့အတွေးကနေပြီးတော့ပါပြီးတော့အပြင်မှာသူ့တိုက်တယ်လို့ပုံစံမလုံးနဲ့အားကြောင့်ကျွန်တော်ပြောချင်တာဒီနေ့ဒီချိန်ခါမှာဒီစနစ်ဆိုးကြီးကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတဲ့ချိန်မှာဘာသာရေးနိုင်ငံရေးမခွဲပါနဲ့မခွဲပါနဲ့ကျွန်တော်တို့လွတ်လပ်တဲ့တနေ့ကျွန်တော်တို့ခွဲပါလိမ့်မယ်ဒီနေ့ဒီချိန်မှာဘလို့မှခွဲလို့မရတဲ့အတွက်အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုရှောက်ပြီးမဝင်ခွဲခြားတာမျိုးမလုပ်ပါနဲ့ကျွန်တော်နိုင်ပါ ဒီနေ့အနိုင်တိုက်မှာဒီကောက်ကြတဲ့ဒီအာဏာရှင်နိုင်ငံတကာဖမ်းဝရမ်းထုတ်တဲ့မင်းတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်ပဲဆက်ရှိနေတော့ခင်ဗျာခင်ဗျာအသက်ကိုခင်ဗျာသိတယ်။အားကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီနှစ်ကုန်မှာပြင်းထန်ဆက်ပြီးတိုက်ပွဲတွေလာမယ်။ဟိုနေပြည်တော်ရန်ကုန်မန္တလေးအေရဝတီတနင်္သာရီစကိုင်းမကွေးအခုတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဆုလာပြီချီတက်လာပြီအဲ့ဒါမကြခင်မှာဒါတွေကကျွန်တော်တို့အပိပြတ်လုံးတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ပြည်သူတွေနဲ့ပူးပေါင်းပါပြည်သူတွေနဲ့ပြန်လဲပြီးတော့ပါဝင်ကြဖို့ကျွန်တော်တို့တကားဖွင့်ထားတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးဒီလူထုတော်လှန်ရေးပြည်သူတော်လှန်ရေးဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတကာလည်းကျွန်တော်တို့ဘက်မှာပါနေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးပါဝင်ကြဖို့နိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ဒီတော်လှန်ရေးစိတ်သက်ရှိတဲ့လူတွေကျွန်တော်တို့ကူညီပါဆိုတဲ့စကားကိုကျွန်တော်မသုံးချင်ဘူးခင်ဗျားကိုယ်တိုင်ပါဝင်ပါမှန်တယ်ထင်တဲ့လူတွေဒီတိုက်ပွဲဒီစစ်မှန်တဲ့စစ်ပွဲကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာမှန်တယ်ဆိုတဲ့လူတွေအားလုံးငွေကြေးရနဲ့လည်းပါဝင်ပါပညာတတ်တွေလည်းပါဝင်ပါအဖက်ဖက်ကနေကျွန်တော်တို့အားလုံးပါဝင်ပါဒီနေ့နိုင်ကိုနိုင်ရမယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပြောကြားချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။